Mon beau marin. Mon beau marin. Mon beau marin, abscisse et ordonnée de mon désordre né. Drap de sel poissé, sexe engendré. Mon bateau mouille à l'ancre. Mes jambes frétillent, les mots s'enquillent, corps chaviré. Mon écriture est une friture pour tes dents, mort dedans. Mon beau marin des terres conquises, donne-moi ton compas, tes instruments pour que j'en joue, hisse-moi dans ta voilure. Géométrise-moi, arrache-moi à ton mât, bande mes yeux, ordonne que s'ouvrent les eaux, brise les digues, délivre-moi au vent du large, mon beau marin. Et oublie-moi. Laisse l'écume poudrée d'aurore, laisse mes mots au gré des flots, laisse mon cri perdre mémoire. Mon beau marin, c'est mon destin. Lèvres. Le rouge de mes lèvres sur cette tasse blanche, empreinte de ma vie. Là, c'est évidence. La seconde est perdue dans son état d'urgence. Te donner le dessin de mes lèvres, ronds, phare sans phare, douceur appliquée, indélébile, non reproductible, de donner à manger ma bouche, et c'est possible. J'irai dans ce café des solitudes, de quand je suis partie jusqu'au petit fauteuil, les yeux fermés. L'encre s'y mouille juste pour ce retour des pas. Si la tasse se casse et le sang coule, je prends le risque. Le bateau ivre gonfle sa voile. Ma volupté de vivre sèche son linge aux quatre coins du monde. Que ma bouche. Je lui planterai mon sourire en pleine figure. Il n'aura pas d'esquive. Mes bagues viendront s'imprimer dans sa chair. Je le piraterai. J'attends de lui un retour cuisant. Au détour des quarantièmes rugissants. Mes pantoufles, s'il vous plaît, Sylvie. Parce que nous sommes comme à la maison, vous allez voir, on rentre dans l'intimité des choses. Petit dictionnaire à l'usage du doigt. Sexe. L'imposition de tes mains sur mon sexe en douceur. Flatter ce petit museau niché. Toute la tendresse du monde. Vagin. Petite gaine scandaleuse ajustée à ton lisse captif et capiteux. Ogive que tu pénètres, je suis voûte en berceau, sous l'arc de mon dos. Vagin pénétré, mon confessionnal. Toison, viens, approche ton petit briquet. Mon amadou danse déjà sa flamme, tu t'y embrases et mon bûcher est en extase. Tournez la page, mouillez le doigt. Clitoris. Mon œillet carminé en coiffe scandaleuse. Crible-moi de ton or, bel amant. Au midi, là est ma piqûre de soleil. Pianiste aventureux, tape le petit marteau assourdi. Le sang cogne. Le peintre étale sa touche bleue sonore. Mon petit carillon vibraphone ne cesse de battre sa coupe. Tout auréolé. Comprimé effervescent, tu le suces, il fait pchit. Ta médecine opère outrageusement. En 3D. Découverte, délicieuse, digitalité augmentée. Lèvres.
crête de vagues frangées d'outre-mer, dents de coquillages. Le dit de l'homme. D'un trait de plume, j'ouvre ton sexe. Femme oiseau, ta verticale est bleue. Les mots s'enivrent, hésitent, frémissent au bord des lèvres. Les mots s'élancent sur leurs ailes. Quand ma bouche gourmande, ourlée par le désir, te saisit, le rouge est à tes joues. Ma langue ardente suit ton envol. Les mots crissent et se glissent. Et me voici en toi, fou délirant. J'ai peur alors, j'ai peur de partir avec toi dans la douleur du monde, dans la douceur d'aimer. Il dit encore, je tiens ton sexe aimé au bout de mon pinceau. Ton joli fruit mûr, une châtaigne douce. Par touches et petits sauts, la loutre s'immisce, l'automne bruisse. Je retiens mon souffle pour que ma main ne tremble. Deux traits hardis pour joindre tes deux cuisses. Ce petit joyau-là, dans son écrin laiteux, fait chavirer l'automne. Le fruit se fend, la braise en mon désir. Ton sexe aimé au bout de mon pinceau rayonne, captif en toi. Je m'abandonne. Et pour terminer, le manifeste. Ma poésie ne s'écrit pas avec le dos de la cuillère. Elle ne lèche ni ne trempe son biscuit dans aucun sanctuaire. Un pieu dans le cœur du vampire enfoncé pour que mon sang libre vive dans le grand écart d'un éternel lupanar, tel quel et sans phare. Par tous les orifices, la poésie dépucelle et décille. Momie, ouverture de la bouche, dans mon Égypte, règne Anubis. Ma poésie est violente car je fus violentée sur les fonds baptismaux, dans le guépier des malfourés, de bas en haut, de haut en bas, par les faunées académiques. Ce sont os à ronger que je jette. Ma vie est chienne et son collier me blesse. Ma plaie me ronge. La nuit, mes songes, que dire pour qu'enfin, tel que je suis, on m'aime et l'on me reconnaisse ?